Eki ishe yaamugambiire kyamugumamu, kyaguma nikimwita nikimwita omutima arikwebuuza, arikwebuuza taata akaba naamanyisa ki kungira ngu ntaryesiga omukazi, omukazi ka naaba ari owangye mushwire, arikunkunda ndikumukunda mujugire ebintu byangye, twine abaana baitu twine ki? Okungira ngu ntaryesiga omukazi? Akagaruka kangira ngu ntaryesiga omupoliisi, omupoliisi ari munywani wangye arikubaasa ku haagira ekyambaho arikunyamba akankwatira abashuma akakwata buri kimwe. Ahabwaki akaba naamanyisa ki? Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Nkore. Yes alright munywani wangye orikutureeba kandi okyekumbire ahari Nkore Media TV. Amaziina ni MC Masheko kandi puroguraamu n'ekiboozi nka buriijo ahari Nkore Media TV. Nimbaasa kutwara omugisha ogu kusiima banywani baitu mwena abarikwekumira ahari Nkore Media TV ninga shi abarikwekumira ahari TV yaitu egi enungi kandi mazima kwetoroora ensi yoona. Abaana nibanteerera amasimu ngu itwe banteeraho za mesegi ngu itwe hati turi za Qatar, Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia, UK, China, Ethiopia, India n'ahandi haingi munonga kwetorora Africa n'okwetorora amahanga agandi goona. Abandi bari aha omu ihanga ryaitu erya Uganda kandi mazima boona nibanteeraho mesegi barikusiima obuheereza obu turikubaheereza. Kandi naitwe ku murikuba nimututeeraho mesegi ezo murikwongyera mukakomentinga aha puroguraamu nk'ezi ninga shi mukasheyaringa nikitugaruramu amaani Kandi naitwe twongyera kugyezaho munonga kugira kuronda ebindi ebintu bisya ebi twakubaasa kuba nitubaasa kuba nitubareetera ahasigara kugira ngu obundi mubaase kuba nihagira eki mwayegamu kandi naimwe nkaimwe kugira oku mwayeyombeka okwe mukaba abantu b'amaani munonga nainga shi bikabareetera okwetantara ebintu ebyakubaasa kubateeka omu kabi. Erizooba niinyenda kubatebeza akasitore kwonka ntakabatebiize akasitore niinyenda kubanza kubagambiraho banywani baitu abankore videography na nkore photography abo nibo bamwe abarikututeekamu sente abarikuteeka sente omu puroguraamu egi. Mazima abo nibo nibakugira ngu bakureeteire obuheereza bwa video coverage hamwe n'ebishushani. Nkore photography na nkore videography waaba nooyenda ebishushani ninga shi oine omukoro gwawe orikwenda ngu bakukwatire video coverage nooyenda drone egurukire ahaiguru bareebe waaba bagire ngu eeh ngu nanka akozire omukoro bareetsire n'enyonyi ebaire neetambura ahaiguru erikukwata ebishushani ngu ebishushani ngu ebaire neeteera ebishushani ebaire neekwata videos erikukwatira ahaiguru mbwenu omukoro gwawe gube ogw'amaani. Abo nibo bonka abakugizire ngu hati obuheereza babukukize haihi aho omu rurembo rwa Mbarara kandi baagaruka baakusharira n'aha kabeeyi munywani wangye. Mbwenu iwe oine omukoro otakaaza kugira oti manya twona shi sente ka nizibaasa kuba ziri nyingi, oti baataho drone, oti bakateekaho ki, oti entambura. Aa bo nibakugira ngu mazima waabateerera akasimu kaabo mukagaaniira bakushariire aha kabeeyi nimwikirizana ahasigara iwe baheereza omukoro gwawe gwona buri mukoro gwona ogu oine. Kandi babaasa kuba nibagukukorera gye kandi nibagukuheera omu kaire kakye. Bateere ahari 0754 229 001 ahasigara obaase kuba noogamba nabo kandi ebintu byongyere kukutamburira gye munywani wangye. Eri izooba niinyenda kubatebeza akasitore aka. Niinyenda kubatebeza akasitore aka. Hurikiza akasitore reka nsimbure ekiboozi tugyende. Omushaija mbwenu omutsigazi akaba aine ishe. Ku yaabaire aine ishe, ishe amugira ati, Mbwenu mwana wangye, Ishe akaba arwaire ari kubi ariyo na ishe akaba arwaire ari kubi ariyo naayenda kufa. Mbwenu omu kaire ako yaagambira omutabani niwe yaabaire azaire ari omwana omwe, ataine mwishiki, ataine mwojo, ataine ataine banyaanya, ataine barumuna, mbwenu ari omwojo omwe ari omwana omwe. Amugira ati, Mbwenu mwana wangye, ati nyowe nimpurira ngu amaani amaani nimpurira gaagyenderera. Noomanya abantu aba abakuru ku arikuhika omu bwire bw'okufa naaba ari nk'oriho ekikumugambiraho. Nikyo orikuba omuntu naabaasa nk'okurwara agire ati mundeetere nka mutabani wangye ori nka nka Saudi Arabia nainga ori nka Kampala, ku arikuba atakaizire takufa. Akiheza kwija yahika aho yaamureebaho, ah omuntu oreeba akutuka afa. Mbwenu omushaija agambira omutabani amugira ati, mbwenu mwana wangye, Ati okufa nimpurira amagara gagyenderera na nimbaasa kufa. Ati kwonka na ninkushaba ekintu kimwe ati omu nsi omu. Ati tokashweire. Ati kwonka ku oriba washweire, ati nakushaba otaryesiga omukazi, ati kandi ati ati otaryesiga omupoliisi. Ah! Omukazi omutsigazi kimushobera. Amubuuza ati taata nomanyisa ki? Ati ku orikura, ati waashwera waagira banywani baawe abapooriisi, waagira banywani baawe waagira banywani baawe abakazi, waashwera waagira omukazi, ati oryakimanya eki naabaire ninkugambira. Mbwenu omushaija ku yaaherize yaafa. Omushaija ku yaaherize kufa, omutsigazi. Yaija yaashwera, ku haahwaire emyaka yaija yaashwera. Yaagira omukazi, ku yaaherize kugira omukazi, yaanywana, yaagira abanywani be b'abapooriisi. Mbwenu eizooba rimwe, kiri eki ishe eki ishe yaamugambiire kyamugumamu, kyaguma nikimwita nikimwita omutima arikwebuuza, arikwebuuza taata akaba naamanyisa ki? Ku ngira ngu ntaryesiga omukazi, omukazi ka naaba ari owangye mushwire, arikunkunda n'okumukunda mujugire ebintu byangye, twine abaana baitu, twine ki? Okungira ngu ntaryesiga omukazi? Akagaruka kangira ngu ntaryesiga omupoliisi, omupoliisi ari munywani wangye arikubaasa ku haagira ekyambaho arikunyamba akankwatira abashuma akakwata buri kimwe. Ahabwaki akaba naamanyisa ki? Hati omushaija agira ati aa ninteekwa kucondo ninteekwa kugyezaho munonga ndeebe tata akaba naamanyisa ki. Omushaija aruga aha, ku yaabaire naaruga omu tawuni ziri shaaha nka mukaaga z'ekiro, ashanga embwa baaheza kugitomerera aha rubaju rw'omuhanda, aha rubaju rw'enguuto. Akwata embwa airuka aija ahika haihi n'oweye, aronda aronda akarago, akwata embwa agizinga omu karago, ateekamu ebindi ebitumba omu rubaju, hati ayereeta akarago akahitsya haihi n'enyima ye n'enyima y'enju. Mbwenu ku yaakahikize haihi n'enyima y'enju, Beitu munywani wangye iwe okiriyo nooreeba okihurikiize akasitore aka, niinyenda kukugambira ngu hariho n'abanywani baitu aba Gestic Technical Services. Abo bo kandi bakureeteire obuheereza bw'okuteera amaizi omu nju na na tails omu nju yaawe bakazikuteeramu gye. So mbwenu abo mazima waabeekwatira nobu bakumanya oku barikusiba tails bakaziteekamu gye kushanga ngu tiwaaterera, tizabambuuka, amaizi tigaafa, abo nibo bakumanya kubitereeza, nibo bainemu obukugu, nibo nibo baba baabishomire bakabikwata gye. Bahikiirire nainga shi obateerere ahari ziro mushanju, munaana, bishatu ataano na mukaaga, 99 94, obaase kuba noogamba nabo kandi buri kimwe kibaase kutereera. Mbwenu areeta akarago akateeka enyima y'enju karimu embwa, embwa azingiremu nk'ebigogo hati kyona omugugu guba muhango, guba muhango. Hati aija ataaha omu nju, obwo ziba bushaaha nka mukaaga n'ekicweka omwe zikwirira mushanju, aija ataaha omu nju ashangamu omukazi we. Ati ai bambi mukyara, ati ai bambi, ati nyowe tinkumanya eki naakore, ati omukazi ati nenki, ati nenki mwami nenki, ati nenki? Omushaija ati nyowe tinkumanya ati naaniinyija kumba naikara omu muhanda, ati mbaganamu omushaija ati oba yaanayenda kunyiba, ati omu kugira ati aza kwija kuza kuza kuntaahamu ati kunkwata, ati nyereeza enkoni, ati muteera enkoni ahagati y'omu mutwe, ati omuntu ayeteera ahansi akaba, ati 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 nyowe ndonde eky'okukora kibura ati mukyara ija oreebe. Omukazi aija amanya bashohora mpora mpora batoora enyima y'enju atari nkahi ati reeba ati ngu gooma ati naronda akarago aka namuzingamu ati mbwenu hati mukyara eki nakukora ati naaza kutimba aha muziikeho ati ahabw'okuba tinyine eki ndakore hati tinyine ahi ndamute. Omukazi ati kare omushaija aronda ati ndeetera efuka omukazi efuka agireeta omushaija akwata efuka atimba ekiina. Amutayo, ateekayo ekirago kyona aziika, ku aheza kuziika ateereza gye eitaka, ateeka atema endeere azarekyereraho rukaba ruri orutookye ataho ebishansha yarekyereraho, baza omu nju zirikuba shaaha nka munaana n'ekicweka baza omu nju agambira omukazi yamwehanangiriza amugira ati nakweshengyereza ati kiro na mushana ati bwire busheeshe ati n'obu turiba tubaire ki? Hati n'obu ndiba nkunyangariize nta, n'obu ndiba nkukozire ki, hati naakushaba naakweshengyereza, hati hatarigira ahi naakihurira, hatarigira ahi waakigambira, hati n'obu oriba nangwa ori aha accident y'okufa, hati nainga otakituura naanye, hati naakushaba naakweshengyereza naakikushaba, hati hatarigira ou waakigambira ngu nkaita omuntu naamuziika enyima y'orutookye. Hati n'obu hariba hahweire emyaka erikwingana ki, hati hatarigira ou waakigambira naakweshengyereza ati ndaganisa ngu oryaki. Ndaganisa ngu torigire ou wakigambira. Omukazi ati, Mwami, ati ninkuraganisa omu shaaha ezi, ati nakuraganisa omu bwire bwa shaaha mwenda obu, ati turi kumwe turi babiri, ati tihaine ahi kirihurwa, ati oba mpuriire oba nfiire oba ndi nta oba twangaine oba turi tuta, ati tihaine ahi kirihurwa nakikuraganisa omwami wangye. Omushaija aikaikana omutima ati, Ee, ati kare. Mbwenu omushaija ku bwaseesire. Aha kiro ky'okubanza kirabaho, aha kiro kya kabiri, aha kiro kya kashatu. Mbwenu ku bwaseesire, ekiro ky'okubanza omushaija atandika kwehindahinduzamu embeera, ekiro kya kabiri omushaija ayeyombayombesamu, ekiro kya kashatu omushaija aruga aha agyenda aza omu katawuni anywa amaarwa. Ku yaaherize kunywa amaarwa, acekingamu. Ku yaaherize kunywa amaarwa, aija asinzire, ahika omuka. Ku yaahikire omuka ashangamu omukazi. Ahita abatabura, ahita abatabura, ayekwatisa aka, ayekwatisa kariya, ayekwatisa aka, ayekwatisa kariya. Omukazi nawe atabuka. Ha! Ku baatabukire, amureeba oruho amuteera! Amwongyera amukwata amuteera, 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 amu Ah! Ha! Omukazi aruga aha ati mushaija we nonteera, ati hoona niiwe oshemereire kuba nonteera, ati hoona niiwe ayayaya orutaro rwimuka rugira ruti, omushaija ati ninkuteera, ninkuteera nkwongyera nkuteera tihaine eky'okunkora. Omukazi ati nooza kungambira, ati nooza kukireeba reka nyije kukora akantu nooza kuba nongambira. Ati iwe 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 omushaija we niiwe oshemereire kuba nonteera, ati nyowe muhara w'abananka ninyowe ha nomanya abakazi nibakunda kurahira enganda bo ekyo kyo bakakiheza, ati nyowe muhara w'abatiizi, nyowe muhara w'abakimbiri, nyowe muhara w'abagahe, nyowe muhara w'abanzira, nongyera ota nyowe muhara w'abazigaaba, nongyera ota nyowe muhara w'abashambo, nyowe muhara w'abaishikatwa, nyowe muhweju nongyera ota nyowe muhara w'abaine mafundo, mbwenu nibakunda kurahira enganda ezo. Hati nyowe muhara w'abananka torikubaasa kunteera otyo ati ninza kukikworeka. Omukazi aruga aha, ku yaaruga aha n'owaabo taragiireyo, asibira aha pooriisi. Ow'omupooriisi munywani wa iba ahikirayo. Ku yaahikireyo agambira omupooriisi amugira ati mbwenu ati omushaija yanteera akakye anyite. Ah! Omupooriisi ati hoona shi ati mbwenu ati hoona shi ati ekyo ka kyaba kibi ati ati kwonka kitari n'ekyo ati nyowe haine eki ndikwenda kukugambira mupooriisi we ati haine eki ndikwenda kukugambira afande. Afande ati kandi n'enki? Ati omushaija ogu ou orikureeba ati aitsire omu akaita omuntu ebiro ati ijo aha rwakangahi ati harabaho ebiro bibiri eki n'ekiro kya kashatu. Ati akaita omuntu yaamukwata yaamuziika enyima y'enju. Ah! Ngu omukazi ekyo ngu nikyoreka ku baakuteera omuntu ogwagira amakuhugye gwagira amakuhugye haine oku waakyankarana ngu omutwe gwawe tigutereire. Ati eki nkugambira ni siriasi. Ati omushaija akaita omuntu, ati tugyende nyowe mbatware mbereke ahu yaamuziikire. Ati n'okuhamanya nimpamanya ati akamwita ekiro yaamureeta shaaha mukaaga yaamuzingazinga omu burago ati yaamuziika ati ku yaaza kumuziika ati hati yaagira ngu ntarikigamba ati hati Ah! Omuntu noreeba enshonga y'okwita omuntu, omuntu tokubaasa kugitwara otyo. Abapolisi omupolisi ayakira abapolisi bagyenzi be agira ngu kwata ekiro ngu tugyende ngu omushaija naita ata omuntu. Omupolisi oriya munywani we nawe hati tahinduka akaza sayidi y'omukazi ngu naita ata omuntu. Basimbura baija manya omushaija ku akisitama aho egyo ni polisi eyenaga aho omukazi ngu gwe omushaija bamwakiira munywani we wenyine ow'omupolisi amukwata ati sebo niinyenda otugambire oitsire ota omuntu kandi oitsire oha? Omushaija ati hoona mazima nanka munywani wangye niiwe oshemereire kuba nonkwata? Omushaija agira ati eki nakubuuza wakihurira ninga tiwakihurira omupoliisi amubuuza. Ogu nawe ati hoona mazima ati munywani wangye niiwe oshemereire kuba nonkwata okaza kumbuuza oti okaza kunkwata oti nkaiwe munywani wangye ow'aha mara munywani wangye. Okumugarukamu akamugarukizamu oruhi. Amuteera oruhi omushaija akaba ayemereire yayetuura ahansi. Ati nakugira ngu niinyenda ongambire eshaaha ezi omuntu okamwitira ki, okamwita shaaha zingahi, kandi akaba akukoriire ki, ku waamwitsire waamuziika nkahi kandi ou waayitsire n'oha? Ah! Omukazi ati manya, ati iwe ogiire aha fande, ati nkora eki bakyerereize ati imwe mukaizire mbereka ahu yaamuziikire mumwihayo, ati ebibuuzo ebyo byona mubimubuuza mukumureeba. Omushaija bimushobera aguma ahunami, nyineeka aguma ahunami. Omukazi agyenda ati reeba niho aha henyine ahu yaamuziikire niho aha. Ku baahikireho batimbura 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 baihayo akarago kazingire kakomire. Ku baaherize kukaihayo bakateeka aha aha rubaju bamugira ngu kazingurure. Omushaija nyineeka obwo manya hati bariya boona embundu bazikwatiire aha. Ogwo wenyine munywani we niwe yaabaire naabakurura nawe ayemereire aho. Omukazi we wenyine nawe ari ayemereire aho. Omu kukazingurura yaakakomorora yaakomorora yaakomorora baashanga harimu embwa. Baashanga omu karago hazingiremu embwa hariyo efiire eri omu karago hariyo yaatairemu. Boona baareeba n'omupoorisi yaareeba omukazi n'omukazi yaashoberwa yaareeba iba yaagaruka yaareeba aha rubaju. Yaaronda eky'okugamba kyabura boona byaboomera. Omupoorisi ni munywani we takimugira ati nsaasira munywani wangye kukuteerera busha ntabandize kucondooza. Omukazi nawe takigambira iba ati mazima onsaasire kutwara orugambo ntarikumanya gari egaabaire gari n'amazima kandi obwe naakuraganiise ngu n'obu hariho ki tindikigamba. Mbwenu omushaija yaamanya ku yaakimanyira aho ngu ishe ebi yaamusigire yaamugambira. gakaba gaabaire gari amazima. Amazina ni MC Bashweko. Akasitore aka nikatwegyesa munonga. Niinyenda okaiheho amaisho orekye kureebera aha mukazi kugira ngu omukazi nainga shi amaisho ogaihe aha kureebera aha mupooriisi. Ogateeke ahari buri obiteeke ahari buri muntu weena. Munywani waawe, mukuru waawe, sho, munyabuzaare. Omuntu weena eki kakutwegyesamu iwe omu kasitore ako, iwe nkaiwe noobaasa kuba naiwe haine eki waayegamu. Kwonka nyowe nindeeba ngu omu kasitore ako eki ndikwegamu, nikagira ngu ninyegamu ekintu ninyegamu ekintu kimwe, kugira ngu ekintu eki otaineho obukakafu, eki eki otaineho bwino eki otaayereebera, reka kukiteeka omu reka kukiteeka omu bantu. Iwe wenyini tiwaakyereebera okakakasa, kureka omuntu yaakugambira, ahabw'okuba naabaasa kuba yaaba naakubeiha. So eki otaayereebera n'amaisho okareba ngu omuntu baamuteera, baamwita, nainga nanka yaakwata ente ya nanka yaagiiba, nainga nanka niwe aitsire ekintu kya nanka, nainga nanka niwe atwire nanka na nanka, otaakireeba. Iwe okabihurira omu matu barikubigamba, iwe okakitwara direct orikushusha oti n'amazima. N'ekintu kibi mukyesaasire kandi kitari ekyo nikiija kikunaga omu kabi. Mbwenu mwayesaasira ebyo, ebindi nibiija kubatamburira gye. Story egyo za omu comment section otugambire iwe waayegamu ki? Iwe omu story egi waayegamu ki? Ahandi mwebare guma nimuwakinga kandi mwebare guma nimukunda Nkore Media TV kandi mwebare guma nimukunda MC Mashweko, mwebare guma nimukunda program Ekiboozi, mwebare guma nimukunda abaheereza baitu boona abarikukora ahari Nkore Media TV kandi naitwe ebi turikubareetera ni bingi munonga ebi tukibainiire n'ebi tukibainiire ni bingi munonga. Beitu kandi imwe abarikwenda kubaasa kuba nimubusitinga music yaanyu, nimupromotinga music yaanyu, nimubaasa kuba nimuruga aba gospel, aba secular, mwena abarikwenda kubateeka aha YouTube, abarikwenda kubateeka aha TikTok, kubaasa kuba nimugura views, kubaasa kuba nimubusitinga channels zaanyu zikakura. Omuntu n'omwe wenka nibamweta DM Swaga kandi ogwe nabagira ngu we nabaasa kuba nakukorera buri kimwe eki orikwetenga. DM Swaga promoter nabaasa kuba nakuteeka aha idaara ryona eri orikwenda kandi mazima obaase kuba nomanya omu nsi omu. Iwe obaasa kumuteera ahari 0758 ahari 0754 229 00 ahasigara ogambe nawe kandi obaase kuba nakukorera buri kimwe eki orikwetenga. Reero na nimwe abarikwenda kuza omu ma studio kuza kurikodinga ebyeshongoro, Massive Records abo nikyo ky'okugarukamu kyawe. Nibashangwa aha omu rurembo rwa Mbarara kandi nibakora music nungi munonga kandi babaasa n'okuba nibabaasa kuba nibabaasa kuba nibakutendeka ebintu bingi munonga harimu nk'okukutendeka amaraka, harimu nk'okukutendeka obwa producer, harimu nk'okukwegyesa oku oshemereire kweshongora, okukuhandiikira ebyeshongoro. N'ebindi bingi munonga ebi orikwenda. So iwe obaasa kuba noobahikirira waahika omuri Mbarara buuza oti Katete neeshangwa hi? Ku waahika Katete gira oti Kampala Guest House neeshangwa hi? Ku orikuhika waabuuza Massive nibahika nibagikworeka. Kandi obutenda kubuuza ebyo byona, noobaasa kutunga enamba kuteera aha namba egi obaase kuba noogyenda direct barikukuhitsaho. Waabateera ahari 07 58 3 95 ahasigara nooba noobahikirira kandi babaasa kuba nimukwatagana nimukora ekintu ekiboneire munonga ekirikusingayo oburungi munonga naiwe noobaasa kuba nooba a big star noobaasa kuba nooba omuntu w'amaani big man big boy ah nooba omuntu w'amaani omu ihanga omu kandi noobaasa n'okwihayo ekiconco kyawe ahabw'okuba ekiconco eki orikuba oine nikiba kitari kyawe wenka Ruhanga niwe arikukuheereza ekiconco ekyo kwonka we naakikuha nkaiwe kukirabiza omuriiwe kugira ngu ekiconco ekyo kiyambe abandi. Hagira abandi abu ku kikuba kikuzire, hagira abandi abu abu waakwatiraho, hagira abandi abu abaakutemberaho, hagira abandi abu wainsipayaringa, hagira abandi aba abaakutungiraho ekyokurya. Nk'oku orikureeba nka David Rutaro aine ekiconco, kwonka oriya omwana orikushusha nka David Rutaro, hati we naakozesa ebyeshongo bya David Rutaro, arya, anywa, ajwara, akora buri kimwe. Orikushusha na Chameleone, orikushusha na Bobi Wine, orikushusha na na King Saha, boona abo nibarya, banywa, babaho, batereera, bafuna sente kwonka ahabwa bariya. So Ruhanga we naaba arabaire omuri iwe kugira ngu iwe okure n'abandi babaase kuba nabo nibabaasa kukutemberaho. Mugumeho, mugume nimureba Nkore, mugume nimuwokinga Nkore Media TV, mugume aha puroguraamu Ekiboozi. Ebirungi n'ebisya bikiri ahari Nkore Media TV, mugumeho mutakarugaho. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore.